Naik merok di situ teh biasa nage jelema lamun di pengajian kadang-kadang gitu ustaznya mengacaprak ari bapak-bapak ibu-ibu na menghoreng pareureuh dia no nya sarare behoreng teu ieu henteu siap panitia siapkeun kopi cenah ge hah endung aing raweuy hadirin wal hadirat rahimakumullah. Di antara perkara anu berkait dengan urusan keyakinan urang anu kaitanana sareng peristiwa Isra wal Mi'raj sapalih para ulama negeskeun wa anna dzalika bil jasadi war ruhi ma'an wa yaqdatan laisa manaman, bahwa sesungguhnya peristiwa Isra itu dialami oleh baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dalam keadaan terjaga. Baginda Nabi diberangkatkan dengan jasad dan ruhnya secara bersama-sama, jadi Isra dan Mi'raj bukan dalam kondisi tidur, apalagi dalam kondisi mimpi. Itu bagian itikad yang harus kita pelihara bersama-sama. Ulahnya liwah boga keyakinanana ya. Pernah ada seseorang yang mengatakan seperti begini bapak-bapak ibu-ibu, dan ini kaitannya hati-hati kalau ngaji melalui cuma proses digitalisasi. Ngaji cuma di YouTube Ustadz Rakwin Tepayu kenapa? Salah seorang yang hebat di Indonesia sempat melontarkan sesuatu yang boleh jadi akan mengganggu keyakinan kita, di mana beliau sempat mengatakan tidak ada keterangan di ayat Bani Israel itu yang menyatakan bahwa yang dimaksud bi'abdihi pada ayat pertama Bani Israel adalah baginda Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kira-kira ieu mun urang dibejakeun eta nu diisrokeun harita lain Kangjeng Nabi kumaha? Hah? Percaya moal? Kenapa? Karena beliau mengatakan di Bani Israel itu tidak ada disebutkan nama Kangjeng Nabi. Lihat, pada ayat pertama disebutkan bi abdihi, tetapi kemudian pada ayat kedua kita dengar walaqad ataina Musal kitaba wa ja'alnahu hudan li bani Israila alla tattakhidhu min duni wakila. Ayat kedua langsung berbicara tentang Musa dan Bani Israel. Apalagi ketika bicara pada ayat ketiga dzurriyyatan man hamalna ma'a nuhin innahu kana 'abdan syakura. Kalau kita sembarangan menerima konsep pengetahuan itu tanpa cross check dengan guru-guru kita sendiri, niscaya kita akan menjadi orang-orang yang ragu. Bahkan bisa jadi kita tidak akan percaya bahwa yang diisrokan itu adalah baginda Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dari mana para ulama menyatakan bahwa yang dimaksud bi'abdihi itu adalah baginda Nabi kita, sementara tidak ada keterangan-keterangan yang mendukung di antara ayat-ayat Al-Quran tersebut. Pertama, ternyata realitas dan kenyataan. Apa realitas dan kenyataannya? Tidak ada satu orang nabi pun, tidak ada satu orang rasul pun yang diangkat oleh Allah sebagai petugasnya yang hidup dan muncul di wilayah Arabia, yang hidup dan muncul di sekitar Makkah dan Madinah, kecuali baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu fakta yang pertama. Penting. Jangan sampai kita terpengaruh hanya karena mendengar orang-orang yang hebat berbicara melalui media sosial. Jangan. Yang kedua, dalam sebuah kritik terhadap kitab
Mi'rajud Dardir. Di sana disampaikan waqad ajma'al ummatu, ya, waqad ajma'al ummatu annal murada bi abdihi fi hadhil ayati huwa sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Dalam catatan kitab itu disampaikan, sudah para ulama umat ini sudah bersepakat bahwa yang dimaksud dengan hamba yang tertera di dalam surat Bani Israel ayat pertama itu adalah junjungan kita semua, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karenanya kalau informasi ini sudah sampai, mudah-mudahan kita tidak menjadi lagi gamang, tidak menjadi ragu-ragu di dalam menerima keyakinan itikad kita bahwa benar yang diisrokan pada malam 27 Rajab 1 tahun sebelum baginda Nabi hijrah ke Madinah adalah Gusti kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Capek tak? Capek tak? Bisaan ngomong-ngomong. Tenang. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Yang kedua, tenang Rob. Saya masih punya banyak cadangan untuk diomongkan, karena saya tahu waktu saya tidak jelas. Tapi kalau Anda nanti menganggap saya kehabisan omongan, salah besar. Bukan nyombong, bukan. Salah besar kalau Anda menganggap saya akan kehabisan kata-kata. Mari kita lihat. Kita mengambil itibar. Tujuan yang kedua kita adalah akan mencoba mengambil itibar dan pelajaran. Pertama, ibu bapak, sebelum baginda Nabi diberangkatkan di atas punggung buruk, dalam riwayat sahih baginda Nabi mengalami peristiwa pembelahan dada. Hati beliau dikeluarkan, dicuci, kemudian diisi dengan berbagai macam sifat-sifat utama bagi manusia. Baru setelah itu, di bawah bimbingan Jibril, di sebelah kiri kanannya Mikail, maka baginda Nabi berangkatlah sebagaimana ditunjukkan oleh Jibril. Ketika Jibril memerintah Nabi untuk turun dan sholat di beberapa tempat di sepanjang perjalanan itu, maka baginda Nabi pun mengikuti dan mentaati tanpa reserve. Ngerti loh bahasa neta? Ngerti dari baik. Untuk protes-protes, ya. Sampaikan akhirnya baginda Nabi sampai pula melalui Yatrib atau Thayyibah, kemudian sampai berhenti sebentar di Madian, Indah Syajarati Musa, kemudian berhenti sebentar lagi di Tursina, kemudian berhenti sebentar lagi di Bethlehem, dan pada akhirnya sampailah pada tempat yang pertama dituju, yakni Baitul Maqdis. Halo? Kita ambil pelajarannya. Yang pertama, bagi siapapun Anda, bapak-bapak, ibu-ibu, atau siapapun kita yang memang menginginkan untuk takarrub kepada Allah, yang sedang menempuh jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah, catat yang paling pertama harus Anda pahami, penuhi dulu syarat kesucian diri Anda. Gitu ya? Lain kanjeng Nabi bersih, dibersihkan. Tapi itu memberikan isyarat kepada kita ketika kita hendak menuju kepada Allah, ketika kita hendak mendekatkan diri kepada Allah, syarat yang paling terpenting pertama yang harus dipenuhi adalah syarat toharoh. Non toharoh, syarat memelihara kesucian diri. Rek sholat perlu bersih tina hadas alif jeung hadas ageng leres. Terus bajuna kudu make baju nu nutup aurat. Bari jeung eta baju nu dipake tutup auratna
kudu bersih tina najis anu teu dima'fu, bener? Geus kitu tempat salatna amparna ge kudu bersih tina najis. Eta kakarak engke salat urang di mana awakna bersih tina hadas jeung najis, baju nu dipake nage bersih tina najis nu teu dima'fu, tempat salatna ge geus bersih oge tina najis. Eta salat urang kakarak mendekati sah. Ditarima can? Ditarima can? Encan. Sanajan ieu salat urang sah, ditarima macan bugu. Makana ayang kecep sapali ulama saur Sayyid Abdullah bin Husain bin Thohir Baklawi wa syurito ma'ama marra liqabuliha, dan disyaratkan dengan syarat-syarat yang sudah disebutkan untuk sahnya sholat. Apa? Untuk diterimanya sholat itu di sisi Allah, pertama adalah ikhlas niatnya. Betul? Jadi sanajan urang gagah, bajuna hebat, wuduna hebat, tapi hatena teu ikhlas, lapur ta salat urang. Kahiji. Nu kadua aing ngomongkeun rada repot roh. Beneran rada repot. Sebab orang di zaman kiwari tidak nir dari perkara ribawi. Makanya kula rada repot ngomongkeun. Syarat nu kadua gesan ditarima salat, antakuna mat'amuhu makullahu wa masrobahu wa malbusahu halalan. Nu eta rokna se. Lamun salat hayang diterima, bajuna kudu halal, dahareuna kudu halal, nu diinungna kudu halal, tempat salat lage kudu halal, baju nu dipake lage kudu halal. Sehingga cek Imam Al-Ghazali, lamun orang salat make sarung harga 100.000, tapi dina nu 1.000 eta sumberna teu halal, maka eta nu 1.000 ngacak-ngacak kunuk 89.000. Geus eta syarat pertama. Lamun salat hayang ditarima, bersih oge kadaharanna. Mun kieu ieu teh anggeus sanaing roh. Tenang, pemain lagi di luhur kan ya. Aing roh. Mohon duduk kembali. Turun. Aduh ulan nyen riwa ge maramehna. Biasa aja sih. Kadang lain mana Bapak Ibu. Kalian terlalu lihat sifat amatirannya. Takbir. Lanjut. Jadi ibu bapak, lamun orang masih beki keneh eta ngadahar, kadaharan nu dihasilkeun tina transaksi ribawi, sadar diri banyak. Hese ta salat urang bakal ditarima na. Lamun daharna orang sembarangan asal menang duit bae. Dasar magus terbiasa orang henteu benar-benar bisa bersih tina keterlibatan hutang-hutang piutang anu mengandung bunga-bunga. Kamari mah ditambah rok dia dengan make amplop duit calon. Ai gagah pajarkeun. Nan sia ngahalalkeun tanu kitu. Tanyakan tak guru-guru ngaji. Dasar magus sapopoe heo urang ieu susah berpisah dengan hal-hal yang bersifat ribawi, ditambah-tambah jelema nu boga kahayang brak-brok teu paranu. Wakwal
Aduh. Anjingnya horok bagian ngomong dueta ngobrol karena siang dengan nanti. Ngahoain ya. Aduh, tenang itu gede urusan gitu. Ngan sabodo bae sama. Kewajiban emang ngan nyampaikan ke ngabedakeun doang, ho. Aduh. Ibu-ibu, bapak-bapak, dimohon tenang. Tenang. Enggak apa-apa. Duduk. Dimohon tenang dulu. Hei, Terus lanjut. hei. Sudah. Sudah ini sudah. Oh, sudah. Anu katilu. Gas adat dan lu tadi ge. Dibedakeun tadi ge nu kumpul di dia lain jelema tukang ngaji. Takbir. Sebab lamun jelema tukang ngaji marek cicing anteng. Sakabal jelema di luhur ngaji keneh moal ingkah acan. Betul? Katilu. Ingatkan dia nu katilu lamun sholat hayang ditarima hadirkeun hatena menurut ala kadar kemampuan orang masing ieu mah kakarake takbir loh laju ara ringet bae dia hutang jadi kakarak takbir duit leungit ge inget dia loh nya palingan salat orang mah hese ka ditarima nya anu terakhir syaratna yo penting yo nu terakhir eta supaya sholat orang diterima wa alla yu'jiba biha, jangan ujub karena sudah bisa sholat, jangan sombong karena sudah bisa ibadah. Oh, atuh aing teh sanajan sholat kieu pasti sholat aing diterima. Cek tadi ya. Eta ngaranna di mana orang bisa sholat, bisa ibadah, syukur memang perlu. Karena dengan bisa sholat berarti kita sudah menerima taufik dan nikmat terbesar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi adanya kemampuan untuk melaksanakan ibadah itu jangan dipakai sumber bagi kesombongan diri. Kamu lamun ngarasa atuh kumaha ge aing mah ahli surga, ngaji beuki, sholat beuki, ngomongkeun batur ge gibah harum orang serba beutinya atuh sugan rok ulah bagian ngomongkeun batur mulah ngomong beuki bae nya geus nu hade tah berarti kita heuleunan nya beuh bisaan mere isarahna mah jadi sendal dibalikeun nya naon kikieuna pergantian pemain cenah kira. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Geus di luhur panggung mah kumaha aing. Cocok. Atuh rek nanti titah ka luhur tadi ada titah turun main. Nya kecuali lamun anak ieu asup jadi pejabatna terus melakukan sebuah kesalahan yang fatal boleh didemo. Kalau Anda mau menurunkan saya tanpa kesalahan yang jelas itu pelanggaran men. Tapi titahna geh nungguan anu rek da kiwari nu ditungguana geus da berarti waktunya untuk turun gunung. Bagian penutup dari turun gunung saya. Sebetulnya ketika Rasulullah turun dari langit sampai akhirnya datang lagi ke Baitul Maqdis, kemudian datang lagi beliau ke Baitullah Al-Haram,
Rasulullah itu membawa 2 amanat. Aing lamun keur kampanye make ganan tuani dia ro. Oh, kamari mah. Bisa diaranan gen moyai. Oh, kuari mah aing wani kieu ge, geus bere di-upload ge fotona. Tahu masalahnya. Bes balikan deui, beberan dong. Rasulullah waktu turun tos di Mi'raj eta nyandak 2 amanat. Pertama amanatnya sholat 50 waktu yang kemudian diringkas pada akhirnya keputusan Allah menjadi 5 waktu. Yang kedua amanatnya apa tahu gak? Ayo derok ngaji benar. Amanat yang kedua itu disampaikan melalui Khalilullah Ibrahim alaihissalam. Ya, sampaikan kepada umatmu wahai Muhammad agar mereka memperbanyak tanaman surga. Fal yaktir min hurasatil jannah. Kenapa? Karena tanah surga ini amat bagus dan sangat subur. Lalu ketika ditanya, apa itu tanaman surga? Ada 2 riwayat yang mengatakan, pertama adalah hauqalah, la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Riwayat yang kedua mengatakan subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Coba nyanyikan. Subhanallah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Ibu bapak, realitas 2 amanat ini mestinya mengingatkan kita bahwa kewajiban sholat ternyata berbarengan turunnya dengan sunnahnya zikir. Geus ulah wani-wani, geus sholat belang-belang bae, geus sholat sugan zikir, sugan muji ke Allah. Aosnya, sebab ieu datangna parentah zikir jeung parentah sholat babarengan ngan beda hukum. Ari sholat hukumna wajib, ari zikir mah hukumna sunnah. Ngan sanajan eta sunnah zikir sabadana sholat ibu bapak pacuan ulah sok wani-wani ditinggal ke sebab naon zikir sabadana sholat eta makin nyaketkeun diri urang karena pitulung Allah subhanahu wa ta'ala. Maka dicarioskeun qad aflaha man tazakka wa zakara asma rabbih fasalla. Orang yang benar-benar akan terjamin menjadi orang yang bahagia itu pertama adalah orang yang membersihkan dan menjaga kesucian dirinya. Oke? Insyaallah. Wa dzakara asma rabbih, dan mengingat serta menyebut asma agung Tuhannya. Dan yang ketiga, fasalla, memelihara salat. Geus eta lamun 3 perkara ibu bapak terhadir yang terbiasa aya dina diri urang. Kumaha? Ngajaga kebersihan diri telok, inget ka Allah zikir ge telok, salat ge tilok. Eta jang jauheun kana rek dadi jelema anu baca. Topnya dasarna ge aing saperok. Eta dak lamun cek urang kota teh mah urang belah ditu. Lamun kangen keneh ondang bae teh nya. Insyaallah. Orang aing datang ke dia gitu diundang ya. Siap? Insyaallah siap. Oh siap. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, tos eta mah ala kadarna. Ngimutkeun diri urang kana kewajiban keyakinan urang entos, nyandak ala kadarna itibar tina cerita entos, oge nyandak intisari gesan bekal urang lamun hayang jadi jelema bangga insyaallah entos. Kantun eta mah tampung deui bae, masing-masing pikirankeun ku urang masing-masing, usahakeun di urang diniatan rek nganggona menurut kadar kemampuan urang. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, sakitu ala kadarna nu tiasa didugikeun, mugi manfaat kangge urang sadaya, hapunten dina sagala kakirangan sareng kahilafanana.
hadanallahu wa iyyakum ajma'in wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam